Naprawdę, od serca. W Rossmanie dziękujemy jak umiemy za Wasze zaangażowanie w zbiórkę dla tysięcy potrzebujących. Dołącz do klubu Rossmann i razem z milionami klubowiczów wspieraj lokalne inicjatywy w ramach akcji Pomagamy jak umiemy. Reklama. 13 minut po godzinie 8, a my mamy gościa. Marek Zeman, pracownik leśny z Nadleśnictwa Strzebielino. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu. Będziemy rozmawiali dzisiaj na temat taki już bardzo aktualny, bo święta już niedługo. Dzisiaj mamy Mikołajki, więc już o tych świętach myślimy intensywnie. Jednym z elementów nieodłącznych jest choinka. No i właśnie choinki można również nabyć w nadleśnictwach. Kiedy sprzedaż się rozpoczyna? Sprzedaż rusza w przyszłym tygodniu. Zdajemy sobie sprawę, że święta bez naturalnej choinki to nie są prawdziwe święta, więc zaczynamy wcześniej. Sprzedaż będzie odbywała się przy siedzibie Nadleśnictwa w Luzinie. Tam będzie zaoferowana największa ilość choinek oraz we wszystkich siedzibach leśnictw. Ja myślę, że mieszkańcy są bardzo dobrze zorientowani i wiedzą, gdzie to jest. Tak jest, na pewno są też stali, można powiedzieć, klienci, którzy każdego roku nabywają to i tak w innych nadleśnictwach bardzo podobnie te praktyki wyglądają. Te choinki oczywiście pochodzą naturalnie z lasów. Nie? Oczywiście. To są tylko i wyłącznie naturalne choinki z lasu, natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć, że te choinki są hodowane głównie na plantacjach. Bo w lesie my sadzimy drzewa, również to są dla przeciętnego człowieka choinki, tak? Ale te świerki służą przede wszystkim do tego, aby powstał z nich las. Choinki, które hodujemy do sprzedaży w okresie świąt, hodujemy na plantacjach. Czyli są to specjalnie wydzielone tereny i te choinki będą nam towarzyszyć podczas tych świąt. Natomiast są też osoby, chociaż no właśnie, pytanie, czy są to częste praktyki, które wychodzą z założenia jak najbardziej prawidłowego, że las jest naszym wspólnym dobrem, ale niestety biorą to troszeczkę zbyt dosłownie i lubią poczęstować się taką choinką z lasu. Czy te praktyki też w Nadleśnictwie Strzebielino są spotykane? No skoro las jest naszym wspólnym dobrem, to wspólnie powinniśmy o niego dbać. I kradzież choinki, myślę, się do tej kategorii dbania raczej nie zalicza. Muszę przyznać, że te procedury czy procedery kradzieży choinek ostatnio zdarzają się dosyć incydentalnie. Kara za takie wykroczenie, jeżeli Straż Leśna złapie, to jest 500 zł, a w sądzie można dostać 5000 nawet, tak? Ale to przecież nie o to chodzi. Dzisiaj choinka świerkowa cenowo kształtuje się od 20 do 75 zł. Przeciętna taka choinka, którą bierzemy do domu, 1,5 do 2 metrów wysokości, taka jest najpopularniejsza, kosztuje 35 zł. Ja myślę, że nie jest to cena, której w okresie świąt nie bylibyśmy w stanie wydać. Natomiast myślę, bo to też warto powiedzieć, pewnie są osoby, które powiedzą, że nawet na to mnie nie stać. Nadleśnictwo naprawdę jest otwarte, współpracuje z wieloma organizacjami, które zajmują się pomocą i jesteśmy w stanie dostarczyć taką choinkę legalnie. A takich procederów, gdzieś może próby też zarobkowania na tym, to znaczy wycinania choinek z lasu, żeby je później sprzedawać, chyba się nie spotyka już, prawda? Od kilku lat nie mieliśmy takich przypadków. Z tego twierdzimy, że nie cieszy się już to taką popularnością, jak jeszcze powiedzmy 20-30 lat temu. I oby ta tendencja pozostała. Jeszcze pytanie, no bo mówimy ogólnie choinka, natomiast jakie rodzaje tutaj tych drzewek cieszą się zainteresowaniem i jakimi dysponuje Nadleśnictwo? Najpopularniejszy jest świerk, o którym już mówiłem. Mamy też w ofercie choinki jodłowe. Takie choinki są w cenach od 45 do 105 zł, taka 2-metrowa do 2 metrów 75 zł. Więc możemy też sobie wybierać i już od przyszłego tygodnia sprzedaż w Nadleśnictwie Strzebielino przy tych właśnie lokalizacjach będzie do naszej dyspozycji. Teraz kolejne pytanie, kolejny temat, tak naprawdę sierpniowe nawałnice. Wiadomo, że one bardziej uderzyły na południowych Kaszubach, natomiast Nadleśnictwo Strzebielino też ucierpiało. Czy już poradzono sobie z tymi wszystkimi stratami?
Nadleśnictwo Strzebelino, można powiedzieć, miało szczęście w nieszczęściu, bo na naszym terenie ten wiatr kończył robotę. I u nas przewróciło się około 70 000 metrów sześciennych drewna. To jest mniej więcej połowa tego, co nadleśnictwo normalnie, w normalnym trybie rocznie wycina. Natomiast to nie jest aż tak duża ilość, żeby sobie nie można było z tym poradzić. Przeorganizowaliśmy trochę pracę w nadleśnictwie i w zasadzie już kończymy. Zakazem wstępu objęte jest tylko jeszcze jedno leśnictwo Kętrzyno, gdzie po prostu tego drewna było najwięcej. Czyli w pozostałych stronach możemy śmiało spacerować, możemy przechodzić tamtędy i już prace też się kończą. No ale zaczyna się właśnie teraz praca przy sprzedaży choinek, w które możemy się zaopatrzyć. Rozmawiamy na ten temat z Markiem Zemanem, pracownikiem z Nadleśnictwa Strzebelino. Dziękujemy bardzo. Dziękuję również. Złap mnie za rękę, na koniec mapy zabierz mnie, przynieś mi tęczę.